tunjuang ka sawah lah, Yuang. Baolah aia kalau dari sian nah. Yo, Mak, aia angek je lah, ah. Tu tajak latak tu, ah. Yo. Wah, iyo, sangik ko, iyo, sawah yo, iyo, ya. Oi, kawan. Oh, aduh. Kama, kawan? Sawah, ha. Sawah aia angek ko. Alai, wak suruah ado mak awak. Alah, alah, samo ah. Lah. Ko kama ko? Pai manciang, Mak. Ah, iyo. Sawah ko ni angek. Manciang, manciang juo lah. Di ma ko manciang ko? Tu ado lubuak, gadang lubuak. Ah, awak pikia eh, beko ko nak ka sawah, pegang lamak ko. Amak tanang ko. Di ka dapek lauak kawan ko, ko? Eh, joran ko salah kawan ko, sakali gagang dapek tigo. Kasiang ajo joran ko. Ko cari joran nan gagang untuak kawan tu. Ko gagang. Kadang kito jawab ko lah, luruih ai. Oke, ko ngeri tangga kulik deh ko mah, kawan. Pandai kawan, jambak ambuik luruih deh mau deh ko gini. Ayo duduak siko kawan ah. Ayolah. Tak joran ko lah. Yo, tak lah kawan. Ko iyo ko? Yo kawan. Ma galeh kawan? Ado galeh kawan, nonoh galeh kawan. Ah, tele kawan ka sawah nyo. Galeh ado kuek. Wah, iyo lah kawan ah. Eh, minum lu kawan. Wah, iyo ngek i. Di ma kawan ka manciang? Ma tang iyo. Nampak dek kawan ko? Aduh. Kamu duo nampak dek kawan, buncik weh kawan ko. Oh, awak ni siko manciang ko. Ma yo? Tu ah, banda ado lubuak ko. Banyak lubuak itu. Tang gadang ko dang. Kito liek jo kawan-kawan. Kawan ah. Ko, ayo jo kawan ko. Pek lauak taruih. Ah, jo kawan-kawan ko. Ko yo jo kawan nan rancak dek kawan ko cari kan. Ladiang ado di barang si jo kan. Tu ah, tu mah ado urang manggalo jawi tu ah. Tado ladiang itu. Ayo, kin lah kawan lah. Kah? Yo, kawan lah, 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 punah lah. Apa? Ko mah ado lo kambiang kawan ah. Kambiang ado kawan ko, jawi ko mah. Ko nan jawi ko? Yo. Alah, awak nak biso di rumah. Ah, apo tujuan kami ko? Awak mesti joran dah, ladiang dak do. Ladiang lai, pi likang balian ko. Ladiang nan ciek eh. Oh, buliah laian eh ko, silai cito ko. Awak santa ambiak joran siko nyo. Eh, main bia tentu tak. Ang nang balian ko, wah. Eh, iyo dah. Laian eh ko. Alih do kawan ah. Ah, deh kawan. Cuma joran agak kawan. Ah, kawan pacik lah, iyo lah ha. Awak pacik ladiang. Tingga lah tajak ko lo. Agun tak dah. Deh, mau nak aku lagi eh. Aku padiah juga ni kawan ah. Itu lihat kawan. Ah, aku yo padiah kawan. Padiah, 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 padiah. Banyak padiah. Dah, aku ladiang dah. Yo, tan, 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 tan dulu lah. Awak pe diang gagah dah. Batik dah. Oh, ngeri gitu kan, kamu. Ah, tu lah, kan dah. Banyak cabangnya. Wah, main dah, esa dah wel lakek dah, ko, ko. Gadabah. Gadabah, nila, paus. Dapek ko, ko, tanang. Paus yo, dapek deh. Kayak menang elok. Iyo, tu. Yo, joran kah, dapek ni. Ko lai amuah kawan. Amuah mah kawan. Picayo kawan ka awak kan. Ai. Banyak cabang, banyak lauak dapek mah kawan. Iyo, iyo. Manang lai banyak awak kawan ah. Takuik putuih tadi. Ko anu lah panang tu. Oh, pi manang paus. Nampak macam-macam manang eh. Ah, itulah kawan. Alah kawan, piak lah kawan. Piak lah kawan. Yo. Lah kawan. Siap sado yo. Kaluar piak lai. Takuik jawi rin caliang ah. Eh lah. Tampang ngeri-ngeri je surang. Alah umaik tu. Jawi disabuik kambiang. Joran ni banyak lo cabang eh. Banyak macam eh. Mancang paus eh dah banda je. Damam-damam umaik urang ni. Asiang lo damam muda, kawan. Yo, kawan. Kalau kambiang tadi mah, mah ado umpuk nan. Oh. Nak talok iyo dari tu, kawan. Ba tu, kawan. Gamang, wak. Takah kalau kau mapeh, kan. Sak iyo takuik, kawan, ah. Yo, wak mapeh sudah nau. No maninjau, no biru, no ateh, no bawah. Cubo gendong lo, kawan, kau. Oh, iyo, nak muah, kawan. Wak takuik lagi, yo. Kawan, kecil lo. Ha, lah, kawan. Au, masih banyak, kawan, cocok deh, kawan. Tak talok cocok deh, kawan. Kau lampai tangga tu langsung, kawan, ah. Ah, nak do kawan, nak siapa lawak paus awak ko dah. Kawan di ma mancing, ah? Kawan gadang nang kawan, ah. Mampan, kawan. Mana ado, kawan, tanang. Lawak siap kan sudah. Wah. Untuak paus. Ah, untuak nila, kawan, londi namo tu. Ah, ko untuak agiang. Kok dapek luak bagi duo tu, kawan, ah. Ade, ade, tanang, kawan. Oh, soal deh, kawan. Ka sawah jo, kawan, kini ko. Yolah, aku ndak bagamak, Pak. Ade, ade. Sebanyak, kawan, ah. Yo, kawan. Pan gariang, pan puyuah lah, pan paus lah. Ah, kopek lah buak. Ah, mau makan dulu. Nampak den dek, ah, cari. Ah, nampak den, mau tinggal terus. Ayo nampak ni. Lalu. Mangalah pajau. Mancibuak jauh ko. Weh, muah lah. Oi, mangang. Dah nemu lah yo. Tunggu lu, mancibuak, eh. Cibuak manga dah. Tu mangang, eh? Lewat manciang mah. Ma manciang? Ah, ko. Ah, tadi awak nampak di lauak. Ah, tu awak pai lalok. Macam paus ko dah. Oh, cak tu mancibuak tu. Cibuak manga awak tele. Ayo sakik ang, eh, manciang model tu alah. Ba, kawan, dia mau, ah. Eh, lah, kawan. Lah, awak sudah sawah, kawan, ah. Ampun, kawan, ah. Lah, panik tu, eh, ni. Pulang, eh, kawan. Alah, taduah, alah. Dah. Amuah buak, kawan. Indak jo amuah dah. Amuah, kawan. Rancak tu juo nak cari tadi, banyak cabang, eh. Ah, leh, amuah ka makan paus tu, dikajiknyo dek urang tadi. Sia-sia paja si mangabo tu. Kepek mamak ah, kawan. Nan tu ah. Nyo tahu banyak lauak, kawan. Adeh nak mual, kawan. Awaknyo lauak lah se. Kama lah kanakan den ko? Kama kan? Ko mak ah, sudah mapeh ah. Mapeh? Yo. Di mapeh deh? Nan tu ah, tapi ndak ado lauak doh. Ndak ado lauak doh. Duduak, duduak, duduak lah. Ayo, lai tahu amak tadi ko? Lai. Ko anak sia ko? Ha, ko kawan awak ko, Mak. Inyo yang mapeh tu awak ka sawah. Kawan akan urang, Mak? Urang ateh ko. Oh, a suku? Suku Caniago. Oh, Caniago. Ayo. Bakawan jo kanakan amak. Lo bamak, mamak kami yo? Ade. Mamak, mamak. Ah, itu aja. Cuma lauak nan banyak, Mak. Lauak kini ko ari pamaneh ko. Ka payah lauak kini. Biaso eh, di ma tu, Mak? Biasonyo, yo, kalau ancuan alah, di Sekoci tu, ndak tangguang kami lauak tu doh. Oh, kini kayu banyak, Mak. Kecek urang di ateh yo tu, Mak. Kayu. Tadi Mak sudah barasian bawah. Di ma lo banyak kayu nan tu? Inan, Mak, ade tu. Iyo. Di ma kan ajak manciang dek ko? Iyo, nan, di bawah, eh. Di Sekoci tu ma? Di bawah, eh, sampai manciang. Di bawah Sekoci? Iyo. Di bawah Sekoci, iyo dah, eh. Ma ado? Ni dah iyo tanang, nah. Di ateh, eh, di ateh, di ateh Sekoci. Salah awak tadi tu, Mak, eh. Oh, bajadi nah salah, eh. Ado puyuah lah, Mak, tu, Mak. Puyuah, ado ndak? Paus? Kalau paus yo ndak ado di sinan doh, kanakan. Ado, eh? Yang ado di sinan tu hiu. Paus ko ado, tapi salah kateh. Sabalah kateh ko Ndak lahan awak doh. Punyo sia tu, Mak? Lahan si Gariang namo e. Gariang. Urang ma tu, Mak? Oh, nyo urang-urang dakek siko juo. Tapi nyo bakatahuan jo Mak. Oh, kalau ka bawah lahan Mak? Ah, ka bawah, di bawah, ka bawah di Sikoci tadi. Ah, tu lahan Mak tu. Tu iyo doh nyo. Ah, iyo doh nyo. Awaknyo paus nah, awak caro tu, Mak. Wah. Ah, iyo, paus tu di tampek lahan si Gariang tadi tu. Kalau ndak, model ko je, bah. Kito turuik je kin-kin tu. Tu. Si Gariang ko alah 2 hari ko ndak ado pernah basobok jo Amak tu. Amak tiok hari ko di sawah ko je nyo. Ndak ado di nan tu lai. Ndak ado di sinan tu doh. Kito caliak je kin-kin tu baa nyo. Ndak baa je tu, Mak. Ba, sasuai kito tu. Sasuai, Mak. Adeh. Ba, kawan. Adeh, kawan. Awak ndak paus nah, kawan. Ah, iyolah. Kito caliak kin-kin nah. Nah, turun kek. Di ma tampek Mak siko? Indak, abang mah di siko. Iyo, dari ma ado lauak, Mak? Ado pantau dari siko banyak ko. Kateh tu nah, teh, ah. Kateh tu, Mak. Kateh tu nah, kateh tu nah. Iyo nan do, paus. Ado, ado. Paus, iyo ado nanti. Ma, Mak. Ah, ini siko ka bana. Ko, ko. Ko, siko ka bana, Mak. Ko apo panciang makan? Oh, ko panciang khusus paus lah, Mak. Tali ampek, umpan duo. Khusus paus bana ko? Oh, iyo, betul, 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 betul. Ko ado ko, Mak? Alah, ko lah, kawan, kawan lah. Pagak jai, eh. Aden takadai kalau den mambuek banda tu, den ambiak lah awak den. Aden caliakan lah. Ah, nyo mamanciang ko basaba kanakan, mamuah capek-capek. Oi! Makan, aduh, ndak, jo, jo. Kito serahkan secara elok, jo. Kito serahkan secara elok, jo. Jan lo pegang. Ndak, iko sia ko, Mak? Ah, iko nan mamunyo lahan ko, si Gariang tu. Iko nan jo Gariang? Iyo, si Gariang ko. Tu ah. Gariang lah, Mak. Iyo, tak iko lah, Mak. Ah, lah. Ndak buang lah, pecah lah, iyo lah. Eh, buang-buang, Mak. Ah, apa? Oi. Oi, kanakan. Oi, mangan. Oi. Ndak, kanakan, kanakan. Oi.